Saya sering tegur itu anak-anak muda sekarang, Pak. Saya sering tegur. Kega, larangan dalam ilmu hikmah itu menolak rezeki selama 40 hari dan bahkan bisa menutup jodoh orang yang menggunakan pakaian robek. Iya telladda tu te pake sope. Na iya anak muda e makkokkoe sulara lampe na sope maneng uttuna. Pekko tanna makunru dalle'na. Tidak boleh makan di tempat tidur sambil baring, itu menutup aura. Dena mela kulaku anak dara, iya tu nangka anak dara to lilli manre liu konro tinrona sabbaraki. Apalagi ko matengnga toni dio ele, pajaini. Nasorosi pasa iya tu. Pitu pannennungeng. Pada mitu panitia masigi maddupa-dupa tu, engka goncing Inggris, engka goncing Pokah, engka goncing Kunru, engka goncing Pas. Maddupa-dupa tu ko panitia, Pak. Biasa goncing Pas, cidi minissa najama, mappatuo lampu bawang. Disuruh mappajalang kaset, na mappajalang anu, mappajalang radio, na sede wisseng kosle matu. Suruh mappajalang AC, na sede wissengi. Goncing Pas, cidi mabbuka pintu bawang, nappatuo lampu purani, disuruh laingnge de nissengi. Engka to tu goncing Inggris. Alena maelo mana melo jamai. Alena to bang, alena to kama, alena to massaring, alena to pajalang AC, alena to mappatuo lampu. Alena to memang cajima. Goncing Inggris iya tu nonroi mana jama-jamangnge. Ke panitia mako tu, Pak, engka to tu panitia goncing Pokah. Isuro mappatuo lampu nasai kosle tu metu. Tega nisseng najama. Iya ko engkai rapa-rapa iteng kamu itu udah mamekko. Iya na pura narapa te manre madde ni. Engka makko tu. Engka to tu boe ka pabbicaranna. Makanja ko maki, makanja ko maki. Sisenna majjama te taddengi. Makai kasaranna boe ka paga. Makai ka protesna. Iya. Engka makko tu. Banyak. Jadi memang mengurus agama itu begitu. Apa nih ko tu pengurus masigi itu teman taru-taru, Pak. Pak, aku bicara nama na teme yang kalinga jangangi. Iya. Iya, idi imangi yang penting mengelowatangi. Tabaca ni bacata. Iya ongko ta kongko ta ongko ta na tabaca. Apa makanja itu peringerangi ko ongko ibaca. Aja nana iyaro makmungnge tangkali makai cigau naseng iya, iwa ima wa duha sia tu maju. Maka tu mako tu. Asa niga maju nasejan nasa alam nasr tu tu. Engka makanja ongko tana tabaca, Pak, engka memang to tu ayat si surah si temmaki sedding. Iyana to massempura mabbaca Fatihah na tappa iya metto mubba. Kenapa? Itulah surah yang cinta dengan kita. Engka sahabat Qul Huwallahu, engka to sahabat Alam Nasrah, engka to sahabat Inna A'taina. Yang kuat dalilnya itu adalah sahabat yang membaca surah Al-Ikhlas. Iya ko mancaji imang, 5 taung mancaji imang, tuli Qul Huwallahu na ganrusu. Nalamo surah liangnge, tapi de nakalaing ko de nalai Qul Huwallahu. Ina naparotes jamaahna, nasa, majeng tuli Qul Huwallahu ne baca, nasa mako iya. Aja mo maccio ko de umelo. Itu kere. Ya, saya ko de musapaka lo mulaporo ko Nabitta, apa Nabitta suro, ya ko make Nabitta papiselo, pajai jama-jamangnge. Ketika dipanggil, laporo to mako Nabitta, makkeda engka jero takae mancaji imang tuli Qul Huwallahu na ganrusu. Nabitta maneng ka, kada ya, oliranga, yolli. Tane kada tuli Qul Huwallahu je kada membaca. Maga memang, nasa tonga tu ya Rasulullah. Iya paje sedding na manyameng pappeneddikku ko baca Qul Huwallahu. Iya pa nahusu sempajakku ko baca Qul Huwallahu, nappani Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala mana je najello. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu ko Qul Huwallahu, silalona engka malaeka'e podangnga, makkeda sibawa ko matu Qul Huwallahu tama suruga. Nappani ada ganrusu. Padahal ini nabaca katellu nappa roko. Iya. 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 Ini de namarigaga, Pak, de namarigaga. Cuma, iyaro surae ko to massempajang, iya kalau dalam ilmu hikmah bukan fikih, Pak, iya ko fikih ka sembarang. Iya ko fikih itu yang penting de ni pasigilingeng. Iya, sigilingeng, rakaat pertama yale Qul Huwallahu, rakaat kedua yale Wadduha. Sigilingeng iya tu. Situnggeng. Jadi diurut urutan surah dari urutan surah pertama sampai terakhir. Jadi, iya ko rakaat pertama Wadduha, yawana tala iyaro. Alam tara kaifa, kemudian Qul Huwallahu, yawana. Aja tapala yolo iyaro surah monrero. Makerroi, de naharang. Assamati sempajatta, makerromi apa sunnahnya ditertibkan. Ya, ku pikir ya. Maka dapikko ni ko Qul a'udzu birabbin nas, Pak Ustaz nabaca rakaat pertama. Nampa campureng ni ati. Makkeda gurutta suroni mulangi pe rakaat kedua. Ya siro nambah. Makkiro. Ini penting ya. De na salah, Pak, makkeda de na, kada de na sah. Engka kamma imam makkeda, "Ih, salah-salahni, de." Makerromi. Yasengnge makerro kebalikan sunnah. Kebalikanna, deni jama sunnah yaseng makerro. Tamaki WC we aje atau tatapala yolo makerroi, nasaba sunnahnya aje abiota. Iya ko massuki pole WC we, aje abioe ipala yolo, berarti makerroi. Apa sunnahnya aje atau we jolo. Iya miko tamaki masigie, aje atau we pala yolo sunnah. Iya ko engka tau tama masigie na aje abiona napala yolo, makerroi asenna. Makruh itu adalah kebalikan sunnah. Meki matinro de ta jenne, makerro itu. Meki manre de ta bismillah, makerro iya tu. Manreki lima abiota tapake, makruh. Tania haram, makruh. Iya sengnge makerro, deni pigau sunnana. Apa eko tajamai sunnah? Maka tu ega makerro jama, Pak. Termasuk ko to pura massempajang. Na de to massempajang sunnah. Makruh itu. Nasaba sunnahnya salat sunnah. Tamaki masigi langsung tudang. Mestina massempajang sunnah ki, mappakaraja masigi. Tapi itu sempajang sunnah weddingi dobolo niatna, Pak. Weddingi dobolo, ko macipini wettue. Makkeda i tellu mani aro menne, na depa wassempajang sunnah tahiyatul masjid, meto massempajang sunnah jenne, tappa sigabunni niatna. Diniatkan sholat sunnah tahiyatul masjid sekaligus sholat sunnah wudu. Wedding siddi sempajang na dua niat. Ko sunnah, yami ko wajib de na wedding. Sholat sunnah rawatib dengan sholat sunnah tahiyatul masjid bisa. Apa iya ko pada mitu puasa sunnah, wedding mappuasa sunnah Syawal sekaligus puasa sunnah Senin. Ko natu Yesus ini. Makkiro, diniatkan satu ibadah dua. Dua ibadah dalam satu sholat. Bisa dua niat itu. Iya mi ko wajib de na cocok. Makkiro, jadi wedding itu. Kemudian, okko niko mabbicara hakikat ki, makkeda kega sitongenna ibadah paling aja de na wedding salai, iya ko iya siddi sempajang. Aja lalo, Pak. Namo maga reppata tajama lalo. Aja naidi matoro i sempajangnge. Usahakan ina sempajangnge matoro ki. Apa iya tu ko idi matoro i sempajangnge, mesi pi assara to massempajang loro. Patuli makkedaki matu pi, matu pi. Tapi iya ko sempajangnge matoro ki, iya natamo wettunna jamang. Iya ko ipatujumui sempajangnge, namoti linoe mabbarakka to. Maka ega tau, Pak, maggalu de nengka nassempajang, biasa upoda makkeda siataunni maggalu, Pak. Pada boyu meni 40 taung, Ustaz. Maka massempajang-pajang mero nakkeda, "Ai dena, iya ko idapi si, jam si. Iya ko wettu reppa si de si. Polokko mani iya ko serrang-serrangi, de ga tonno galungnge to massempajang-sempajang si." Nakua tuli millau doang mani aserrangi. Makkuye, upodangngi makkedaka, maga pakkalinotta salama maggalungngi de tassempajang. Asa itu lima kumi je. Makkedaka tacoba gare ruba ye. Namo lima mi aggalungeng atau tellu. Assempajangngi, aggalung tokki, tappa sitimbangi sibawa iyaro dena to massempajang maga. Apa namettani je tu, na 40 ni je tu tau maggalung de tassempajang na tuli makkomu ye, berarti engka masalah. Iya, tacobai gare assempajangngi taggalung toe. Apa namuntu balawoe mitau to manre asena to passempajang. Iya, apalagi ko tanennaki balawo, aga iya senako balesu. Balawo mato. Tapodangngi. Iya tu ampai ko engka gaga itana, pa engka gaga ipiara, iya pajjettangengngi ko Puang Allah Taala. Apa iya ku idi melo jagai siaga tomi kemampuatta. Iya tarewa lao bolae selesai. Okkoki lagi balik bolae maderri nala gagae. Balawoe maderri menre manre ressa ko bolae, manassa ko di bolae. Apalagi ko ki galungnge. Jadi aja na idi jagaiwi, Puang Allah Taala tasuro, tapi tapajjettangengngi. Tapodangngi, makkedai Puang, engka kasi aga-aga utana he. Beji amma na weddingngi salama, nengka wedding uduppa untuk keluargaku, nengka to wedding untuk agamamu. Engka to wedding ubantungi masigi'e, engka to wedding ubantungi anak yatim. Nengka wedding upake makkasiwiang Puang. Millau dongi itu. Iya ko mettu manre balawoe, tapodanni balawoe kada ya, aja muanre karo tau kasi-asi manre. De tu gata wana pappesantarengnge ko muanre maneng itu. Tapi tapassui sakka'na. Kaya tu sakka, wakka, sekke, rakka. Sicaweka tu. Iya. Iyana sakka, wakka, nappa dikomeki missengi dalle, tamenre, sakka mi, Pak. Iya ko passidakka de tulle. Iya ko passidakka de tulle missengi dalle, takkada menre iya tau no, de tulle. Peko cara tesi. Ka sakka e 2,5 to. Iya ko iya taungnge mappassu sakka ki 100 sebbu. Na tau pea mappassu sakka ki 500 sebbu. Berarti na tellu padatu tu persen menre dalle ta. Iya ko iya taungnge mappassu sakka ki 100 mi sebbu sakkata. Na tau pea 50 mi sebbu berarti no 50 persen dalle ta. Ji magampa tu ko meki missengi dalle ta menre. Okko mi sakka e. Ya jitarekengi sakka ta tau-tau. Makkeda iya ko paneng per paneng, iya ko mal per tahun, magampang moje tu e, passui modala pokok e, passu inreng iyaro berkaitangnge sibawa iyaro kebutuhan pokok ipassu. Iya ko engka karyawan ipake, alengi gajinna, sesanna keluarkan 2,5 persen. Maka gampang irekeng. Iya ko mitauki, ko migaladda tapassu ko idi aja titai. Tarebbani te narekengi nappa alena pemmalai. Apa iya ko passidakka kaminang makanja e, Pak, dena gaccau tanrei. Iya ko engka tau millau sumbangan, talebbani goncing onro dita. De gaccau tanrei iya tu passidakka. Engka kau ko mulle perangi. Ha? Degaga mangaku memang ni. Iyaro passidakka kaminang matanre, kita, bukan kita yang tentukan. Engka tau millau sumbangan, ya lebbani goncingnge, kadang engka tu onro di ko engka goncinna lono muala. Alena mani sia-sia menala. Tapi iyana passidakkae wedding ipake burai lasa, narekko degaga dottoro mulle buraini. Apa deni risseng makkeda siaga nala. Iyanaro yaseng sedekah ikhlas. Apa tennia idi gangkai, tau meloe mi maggangka malai. Iyamiro idi to dikali-kali nasa iya manakko nala maneng. Tappa iyaro, iya manakko nala maneng. Salama, makkeda tau panrita e, iya ko meko massidakka ikhlas tonga karena Allah, akkada banno, iya di e dida memang Puang Allah Ta'ala rewa mati lokko alena. Iyami ko makkeda idiku, marakkani tu. Iya nengka nakku cappa'na, ai. Tapi iya ko makkeda alena memang mi punna, uparewakangi lokko alena. Selesai. Ulama begitu, Pak. Tidak di dalam, isaliweng memang tomi. Supaya tidak terpengaruh. Tapi dena iya manenna te mulle-mulle, namustasi mi tau to. Iya. Tapi ada yang bisa, ada beberapa. Termasuk ada beberapa ulama itu yang memang begitu. Yawana iyaro, aja tissengi makkeda siaga tassumbang. Iya ko tolo masigi pasigaru-garu bani di e. Iya nalalo celengangnge ko tibani silampa dua lampa tapatama ko celengangnge aja natitai makkeda di siaga. Makkeda Puang Allah Ta'ala nigi-nigi atakku malenga de nabilangang nalenga de to bilangang uparewakangi. Iya. Puang Allah Ta'ala makkeda hadis qudsi. Iya ko nalenga de nabilangang uparewakang de to bilangang. Iya, upu idi maderri mallau lisu, igettengi di siratu sorong te mattama. Nasengi salah getteng. Tapi de to gaga ko di. Iyanatu ampai, Pak, Bu, katu caritana di siratu e sebbu sibasi di sisebbu e pura mappangewang. Makkeda di siratu e siruntu di sisebbu e nasalaken ro pole. Magi nangka buru mana toli lemu e. Ita mani anaseng idi tuli makanja onrotte. Makkeda di sisebbu e, oh, de kasiga tu ya. Tuli pejja ma iya. Tuli jemmu ma. Makkeda di siratu e, we, iyanaro tuli usappa ko nas pada-pada mu, masamamu iya ki buana. Usappa ko ko kantor na Pak Camat di uruntu ko. Sappa ko ko pabbalu oto e kenro je lo de ji ko gawita. Aso de menga gaga ko to ko matu ya kasi pabbalu onji. Makkeda di sisebbu e, tapi hai di siratu, engka to onro de nengka uruntu ko. Makkeda di siratu e kenro, naseng ko cellengan na masigi. Anggotaku maneng mi anaseng okkoro. Nakkeda di siratu e, wah, iya engka mokka tu, tapi iya ko igettenga, isoronga pe mattama. Makanya tu Gus Dur natolai ya tu gambara'na di 100.000 di Soekarno. Majjasa massongko. Di 1.000-e Kapitang Pattimura. Mabbangku de' nabbaju-aju. Maka de' ko meko lao masigi e sappai di majjasa e na massongko. Ko meko lao dara e sappai di e mabbangkung e de' nabbaju-aju. Yo pui di ko to melo masigi di mabbangkung mi bawa. Onro tona tuli mappangewa panitia masigi. Ini. Kemudian tingkatkan kualitas ta, istilahnya pekkoi. Iya ko iya, Pak, mesti engka wirid ta. Mesti engka wirid ta. Yasengnge wirid, sikkiri, amalan, ipannennungeng. Namo mani cedde. Walengngi contoh, Qul Huwallahu ka 10 ibaca ko pura massempajang subuh. Tarutingkangngi, Pak. Makkeda Nabitta, nigi-nigi baca Qul Huwallahu ko elei aka 10, laibangungengngi hotel okki lalenna suruga. Namo de' nassempajang. Iya. Namo de' nassempajang. Iya naoto nako su elei nabaca Qul Huwallahu aka 10, engka hotele nako suruga, demi natama. De' natama, Pak, de' gaga goncinna nabawa. Tettai janci. Engka hoteleta, apa iya ko tabacamu iyaro yakkiborengngi hotele. Iyanatu ampai passempajang subue. Aja je tarewa pole masigi ko depa namasiang, nopi manu e tarewa. Supaya malomoi dalle e yurusu. Iya nengka tau pusa mopi tu narewa, maraji to tu naurusu dallena. Ande nakaresoiwi. Iyanatu ampai namo tu manrewe de to nawedding mattekka limae makkohe. Kapa tu tau manre pada eskavator limanna. Nakarea maneng. Kamanu okko yolona iya to paro balewe, makai bela toli nala, malloro kalipa'na la yase. De nawedding. Iya nengka tau mala gaga napattekka limanna. Iyana de naurusui dalle'na tu de nalai. Tapi iya ko engka tau okkoe mi yolona nala, namo de naurusui dalle'na tauwe murusukangngi, tauwe pattujuangengngi dalle. Tette toli ngerra ko engka gaga ibage. Makkotiha. Iyanatu ampai idi ogi e ko mappalenna anre ko engka tamunna naparibaki. Nasaba weddingngi putara. Paham ya? Yang kedua, idi makkunrai ko to manre, aja toni bukka iyaro timue. Ko to makkema. Iyami ko to mattimpu na ibukka, iya ko to makkema itutui. Paham? Aja. Aja. Itu hikmahnya wanita tidak membuka bibirnya ketika mengunyah, itu suaminya pengantin baru setiap malam. Iya. Pengantin baru. Magai, iyatu timu riase'na makkunrai ko rapai, namanya tu timunna yawae rapa tong. Makkiro maksudna. Tapahani? Itulah hikmahnya disuruh menutup bibirnya. Itu ilmu hikmah, Pak. Namaka tu ega larangan sitongenna makkokkoe najama tauwe. Saya sering tegur itu anak-anak muda sekarang, Pak. Saya sering tegur. Kega, larangan dalam ilmu hikmah itu menolak rezeki selama 40 hari dan bahkan bisa menutup jodoh orang yang menggunakan pakaian robek. Iya telladda tu te pake pakaian sope. Na iya anak muda e makkokkoe sulara lampe na sope maneng uttuna. Pekko tanna makunru dalle'na. Tidak boleh makan di tempat tidur sambil baring, itu menutup aurat. Dena mela kulaku anak dara, iya tu nangka anak dara to lilli manre liu konro tinrona sabbaraki. Apalagi ko matengnga toni dio ele, pajaini. Nasorosi pasa iya tu. Makanya makkeda maneng itu tomatoatta riolo pemali, karena ilmu hikmah itu larangannya pemali. Yasengnge pemali ya ko mupigau ide mu madosa, cuma napengaruhi kehidupan linomu. Itu, iyanatu rasa termasuk tidak boleh menyapu di malam hari toh. Massering okko bolae, karena malaikat rahmat itu akan keluar. Iyatu ampai ko tottama bolae, ibacai, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappaki makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Iyatu ibaca ko tottama bolae. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ko tottama nako pintue, magi nibaca iyaro? Itu yang menutup pintu jin. Itutui pintunna jing aja natama. Pak, itu ko to pole jokka naccoriki jing. Iyanatu ibaca natattutu, de natacco tama. Nappa ibaca, "Assalamu alaina," ibere sellengi alewe. Nappa wa ala ibadillahi sholihin dengan malaikat rahmat. Supaya jin yang ada di dalam rumah itu bisa keluar. Iya kong iya tu nabaca te ko tamai bolana, de namapella iya tu bolae nonroi. Tuli sejuk. Iya nengka bola tuli maka pella yonroi, jala kipas e tuli mapella pappeneddingnge namacakke ko to massu saliweng, suroi baca iya tu. Karena jin itu panas itu. Katu bola, Pak, mapella metto yonroi. Iya. Suruh baca itu. Makanya kan di dalam Quran surah An-Nur itu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Itu perintah Al-Quran itu. Makanya dibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya ko meki masempo dalle, ibacani qul huwallahu akkatellu, engka to makkeda kaciceng. Tapi aja mota tettong ko pintu tabbacai. Masela si matu bali bolata kada lampi padonna bali bola ero. Itu. Tama mokki lao lala bacai qul huwallahu. Itu pantangan-pantangan itu. Kemudian, okkui lalenna agamae, Pak, maderri ka tia makkeda, sebenarnya kita ini, iyaro na dalle e, tausahakan ya, pilei memang dalle halalae. Aja lalo tala dalle macarepa. Taroni macarepa limatta ko anu mapaccing muyala. Daripada mapaccing limae tapi tololongan dalle macarepa. Biarkan kita menyentuh tanah, taroni penno lumpur watakkalewe, macarepa maneng alele masappa dalle, narekko dalle halala'mu isappa, daripada mapaccing alelewe tapi dalle macarepa ilolongeng. Pak, make ga tau makko, Pak, mapaccing alelena tapi hais, dallena degaga. Iya. Aja takacio-cio, makkeda tangkamu makkoto meni apa pakkalinongnge de. Make ga tau, Pak, masessa. Iya ko iya, pabbukkana dalle e, nomoro siddi suratul Waqiah, nomoro dua sempajang sunna duha, patanrakang, nomoro tellu passidekka, terutama mensedekahi kedua orang tua. Itu membuka 700 pintu rezeki. Beneta tasuro millau doangengngi. Pangkatoje tu baine maka kunru, tuli ma HP mi. Apa tola siseng. Engka baine tuli ma HP mi, apa tola siseng, Pak. Naisseng maneng urusanna te, naseng mapeddi wettang yanu ku Surabaya. Pura nabos sepeda yanu ku Kalimantan. Mapeddi isina yanu ku Malaysia. Padahal engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Iya. Itu ko Wajo anu, dekat toko Soppe makkoro. Iya. Magi nengka makko tuli pasang status. Iya ko engka masalata, aja lalo tapatama ko Facebook e. Apa iya tu Facebook e minimal 5000 tau mita iya tu. Massebbu, Pak. Mappangewangi sibalakkainna, tappa makkibua status. Aku menyesal. Ternyata kau begitu, seandainya ku tahu memang dari dulu, tidak bakalan. Tappa mala gambara lope-lope pecah. Engkani dudae magalae magganggu, tappa makkome yawana, "Sabar, say." Ya. Ini yang menjadi masalah. Nah, de'ga solusi ko Facebook e. Niki kebuktikan. Tacoba ni gare penre ko Facebook e, tauki okoro. Mohon maaf sahabatku FB, saya punya utang 200.000, mendesak mau dibayar. Adakah yang bisa bantu? Paling yawa noki mi makkeda up, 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 up. De'gaga millau rekening. De'gaga. Jadi ga solusi ko tu masalah mi. Iya ko engka masalata, alaki wae jenne, assempajang sunnaki dua rakang, di dalam sujud kita meminta. Nasaba sempajangnge langsung tembus lao ko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iya ko paddoangeng, Kamisi pitu nilaporo. Makanya ko maccanringi lakkai tabu, aja lalo taillau doang, assempajangngi. Apa iya ko millau doangi, maccanringi ko siningi. Millau doangi, ko pappaje kasi, nacata malaika, de'pa nalaporo. Salasa millau doang siki, nacata si, de'pa nalaporo. Apa Kamisi pi nalaporo malaikae. Jadi iya ko Sattui nacanri lakkai, ta mesa kawin na de'pa nalaporo. Iya. Tapahani? Makanya iyaro Nabitta millaui pakkakkasa ko Puang Allah Ta'ala. Alengnga pakkakkasa Puang untuk ummakku, iya weddingnge de nattajeng, kongka kebutuhanna, langsung bawang lokko riko mangillau. Maka diturunkanlah perintah sholat. Apa iya ko paddoangeng Kamisi pi nilaporo. Namake ga tau millau doang tuli baruba, asso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika stres to. Nasakke gaje tu laporo. Gere. Makanya berdoa itu istiqamah. Aja tarubai, yalenna ro tillau. Aja takkeda de, baranna mangingi. Padami ko engka anakta to, iya tuli makkeda anakta, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Engka si, "Mak, belikan ka sepeda." Pole ki kantoro, "Mak, ada ga sepedaku, meki matinro, Mak, sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," pasti telliang ko engka dita. Tapi iya ko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja si, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna si, "Mak, belikan ka baju baru," es krim mi telliang inamako. Kan begitu. Iyanatu makkeda, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." Ada kalimat terakhir. Utarimai paddoangenna tau marillau e narekko marillau mui. Karena ada orang meminta, sebenarnya tidak minta, nasaba berubah-ubah. Iya si, iya ko engka gaga tillau, iya lenna ro tillau. Iya ko engka lakkai tapacecere, pabampa-bampa, paleppa-leppa, iyanaro, pottanong akasi. Tapi hati-hati toki di makkunrai millau do. Engka lakkai, engka makkunrai pada nasoe, "Pak, jokka ladda ustaz lakkai ku deje nonro bola, millau doang kasi toli millau doang karo kode pong." Teppapisoi kasi Pak jokka lakkaina, tarima tonga doanna, stroke lakkaina. Aku buduppai, monro sisenni, dena kajokka-jokka. Hati-hati tokki millau doang. Oli laui jokka lakkaina maddomeng, subuh pi narewa. Mepi massiang maderri mangaji pi naseng te narewa to millau doang ni naseng, oyo maro kasi millau doang, we magi ustaz naseng na malasa dakku. Itarimani paddoangeng tetti. Na makkadake tu aja pu kasi taponroi bolaku, bolai lakkaiku aja nakajokka-jokka, de to na najokka. Pada kana ni staro. Iya. Jadi aja engka to tu tau naseng, "Puang aja kasi tali taro-tarota ko de upole sapui Baitullah." Sisenna pole umrah, makkeda malaika e tajenni macawe ni. Iya. Iya aja na sembarang to ko to mangillau. Iya, minta aja na to makkeda ponro tongeng, makkeda tarubanga sipa'na lakkaikku, iya sipa weddingnge mappedeceng lalenna keluarga. Makko iyaro paccecereng, tapi engka motu pabburana buku paccecereng lakkai. Iya nengka pacce lakkai paccecereng, ibacangi na anzalnahu kudu cili taunna. Ko matinroi. Iya ko de, inna a'taina, tabaca ko pala limatta atau tawerrungi nappa tapalenna ko arona sebelah kiri. Ko matinroi. Bacakan inna a'taina, insyaallah. Tenang itu. Atau yakkibuarengngi wae, ko subuh Juma'i pamulang setiap bulan. Laigaru mengikuti arah tawaf, bacangi na anzalnahu. Pajapi maccenne wae nappa yakka iyaro sirru ini bacangi na a'taina. Nappa yale lakkaitta ninung, kemudian sambil kita baca dengan membaca surah Al-Kautsar. De to tu napang emosi lakkai yako itu nung. Nappa ni degaga lakkai, bisa menceraikan istrinya kalau itu diamalkan. Makanya Aisyah itu sering merengek minta sisanya Nabi. Apa lamu bu to? Hah? Depa. Subuh Juma setiap awal bulan Hijriah. Tania uleng Miladiah. Tania uleng April, bulan Muharram. Bulan Hijriah, Muharram, Safar, begitu, Zulkaidah, Zulhijjah. Setiap Jumat pertama, takkibuareng wae pala adu mengikuti arah tawaf. Perlawanan arah jarum jam. Nappa ibaca na anzalnahu, nappa ipatenna siru'e, pajapi maccenne wae, nappa ibacangi na a'taina, iyatu pabbura emosi. Nappa yale lakkaitta ninungi, tapi mesti engka inung sambil membaca surah Al-Kautsar supaya iyatu lakkaie selalu tenang. De tona baine lakkaitta ku iyatu tamalkan. Tapalani, Bu? Alhamdulillah. Yopi di lakkai ko meki salama, iyana subuh Juma cappuri meni ko pitta. Aja kata sesa. Kemudian, saya wasiatkan, makkeda dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyaronna yang penting engka yakkappoi. Iyako passidakko tonroi macenning iyaro tapannennungeng, insya Allah sedekah kita nanti yang menjadi penyelamat. Iyako sempajang sunna'e tonroi, iyatonaro tapannennungeng. Iya baca Korangnge tapannennungeng. Apa de tu tulle pigau manengngi. Tapi tau-tau sukkuru kalau setiap orang mampu. Tapi di tomatoakku aga kecil di surah aja tasalaiwi. Aga Suratul Mulk, Tabaraka. Itu perisai dari azab kubur. De nakennai paccalla kuburu tau ko iyatu naamalkan. Bahkan makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Said Abdul Ghani Guru Sekumpul Martapura, siapa yang mengamalkan Suratul Mulk setiap malam, membaca dalam keadaan ada wudu, de naburu watakkalena itu tau. De nanrei tanah. Tanah tidak akan menghancurkan jasad orang yang mengamalkan Suratul Mulk. Tabaraka. Iyako Suratul Waqiah, pappasempo dalle. Iyako surah Yasin, pattola abala. Iyako surah Ar-Rahman, pappatennang ati. Engka tau tuli rontak keluargana. Korea Utara, Korea Selatan. Pak, kami toje itu tau dena paja siapa ngewang-ngewanna, tapi jaji mati anakna. Iya, oto mah tu. Iya. Suruh membaca Ar-Rahman supaya ditenangkan rumah tangganya. Tapi idi memang makkunraie, tapakanjaki servisna lakkaitta. Ita banni lakkaie, Bu, dena siaga e, lima barisi. Ini meno makkunraie lettu saliweng. Cedde metto meni tu aroane makkokkoe 1:7. Siddi aroane pitu makkunrai. Iya tona tu ampai aroane makarajji makkokkoe. Iya. Iya nengka pura mabbaine ciddi engka tu enneng anak dara de'ga tawana. Iyana tu maderri tuli magganggu. Tapi tu ko anak dara de' to tamaselang, iya tu janda e bahaya ladde. Iya. Tajagai laloi lakkaitta, Bu. Apa iya tu lakkai, iya tu biasa ulaweng mi ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe, iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Makai kapang lakkai makkokkoe. Apalagi iya tu janda e magalae mattitto. Mabbaju ponco, massulara ponco, massiara langsung tuli goyang. Aku pengen dimanja. Oh. Error otakna lakkaitta ko iya tu naruntu. De' to gaga ko Soppeng ero? Ah? Iye. Makanya itu paddissengenna tau riolo naseng tu aroanewe engka tu sikkiri'na A, I, U. Iya banna ro mujagai. A, anrena, I, inungenna, U, ulunna. Gitu. Jagai banni lakkaitta. A, anrena, dua tu anrena. I, inungenna. Jagaiwi. Iya ko engkai pole langsung, "Pak, aga wakkibuarengngi, teh, kopi atau air putih?" Aja takka, "Kio pole, mau napa kade?" Maneng ka mana tau makko na cau-cau wartawan. Magi na mega rone na labbirang ko warkop e, iya ko bolana. Iya ko ki warkop e langsung tanya, "Pesan apa, Pak?" Iya ko ki bolana, "Kio pole, mau napa ka?" Awe. Iya. Ko engkai lakkaitta pole tudang, langsung tasapu-sapu pali-palinna, nappa tapodang, "Pak, aga wakkibuarengngi, kopi, teh, atau air putih?" Ko makkeda air putih, laoni malangngi. Ko pura tapalennaka, tabaui sara'na, nappa tasapu pali-palinna pemeng. Tapodangngi makkeda, "Istirahatni jo, cinampa wakkibuarengngi anre." Matennang atinna. Makkomoro, tapakkomoro lakkaitta. Anrena, inungenna, sibawa ulunna. Iyatu ulunna dua, ulunna yase sibawa ulunna yawae. Jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawae aja nakatama-tama. Iya. Pak, maka totu ga makkunrai maka sekke, makabbi-makabbi lakkaina de najampang. Hampir 80% perceraian terjadi karena istri tidak melayani suami dengan sempurna. Makkoi, makabbi ni lakkaina sa, ji, padahal napahang. Iya. Na iya tu oroane ko menre syahwanna, Bu, sitengnga metomi otakna makkanre. Error. Maderri tanameki lo galungnge, galung, galung, galung. Nah, masalah iya tu. Aja tassekkekangngi. Iyanatu nappaseng ladde gurutta, aja lalo muberhubungan narekko millauko ko bainemu, natakko puba passuroangeng. Anakmu matu tette toli mallagai massilessureng, kemudian yang kedua ca mangkalinga baca. Kega yaseng, iya ko makebbi lakkai nakkeda, "Kakang aja lakkaku." Engka tu lampu di pendapat de, lacak jolo tangae, tutu jolo de. Iya ko engka tau makotu, makkunrai makotu, ko meloi lakkainna berhubungan, namaega passuroanna, mabbali-bali tu anakna matu ko engka. De to tu namelo siakoro massilessureng. Nengka nana tuli mappangewammi massilessureng, berarti indo'na tu mega passuroanna. Nappai makkabbi naseng, "Kakkangi jolo, kiani jolo, ni engka tu ni daripada padde, tutu jandela jolo." Makkabbi lakkainna naseng, "Depa wannasu, depa wasessa, obe." Itu. Makanya berhubungan itu tidak sembarang, Pak. Yang kedua, ya ko cakkaruddu ladde makkunrai na berhubungan tauwe, de tu nulle mabbicara anak. Gangka 7 taung ya tu depa nabbicara. Dan tulang-tulangnya lemah. Nangka anak 5 taung itu lima kedami amma, appa, lanro cakkaruddu ya tu. Deto gaga koe. Jangan. Massola daki, makuttu anakta matu. Maliwasengi ta berhubungan, pallasa wija-wija itu. Puraki mannippi na de tajjenne ta berhubungan, nakenna tu se-se manukang anak epilepsi. Dari situ. Makanya ko meki berhubungan paling bagus itu sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Tapi engka onrong makanjala ada naseng Imamul Ghazali. Iya ko ramalangi pas puraki buka, minum air putih sebelum makan apa-apa. Ini Imamul Ghazali yang bilang, bukan saya. Imamul Ghazali pas sesudah buka puasa dengan minum air putih berhubungan dengan pasangan, iya ko nulle ko tu istri hamil, maka anakmu bisa menjadi seorang ulama, bahkan waliun. Iyatu ampai idi ogie, macawe pi ramalang, napabbottingi anakna. Karena mencari itu. Tapi marejjing, saya pernah tanyakan, kenapa memang di situ istimewa? Yang pertama, syaitan itu sudah diikat. Yang kedua, tempat yang paling mustajabah di situ. Yang ketiga, kau sudah melakukan ibadah yang paling dirindukan oleh Allah dan pernah belum ada dosa yang kau lakukan. Kemudian waktu itu adalah waktu barakah. Ya mettoko nulle jaji okko tu wedding mancaji to panrita wijammu. De'na sembarang tu, Pak. Ya miko Pu Imam marejjing apa melo massempajang mangaribi. Jadi bukan saya bilang, Pak, itu Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Itulah ulama-ulama kita dulu. Wih, tette 10 nih. Saya sudah ceramah 2 jam ini. 2 jam ya, 1 jam 17 menit. Kemudian saya sampaikan, makkedaka onna, iyatu kuncinna kehidupannya, Pak Bu, kunci kehidupan sitongenna itu adalah syukur dan tawakal. Iya motu bawang. Aja tasussai. Jama-jamatta tidi okko lino dua mi, Bu. Nomor siddi makkareso, yang kedua millau doang. Hasil keputusan terakhir serahkan kepada Allah. Magi na mega tau masussa, Pak, urusanna Puang Allah Taala melo nurusu. Apa urusanna tau lino itu makkareso na millau doang. Untuk assele'na Puang Allah Taala tentukan. Mega po tau narekeng assele'na depa najjama. Makkedai malaika, "Tania tugasmu iya tu." Iya. Jadi silahkan bekerja, jangan pernah menghitung sesuatu. Pesangi Puang Allah Taala malengi dalle. Dan iya ko Puang Allah Taala murusi ada-ada saja. Serahkan sepenuhnya. Mabbaluki, alempuki, aja tabbelle, abbalu nabiki. Kiasa mabbalu nabi, laipodangi te makkeda seko modala'na, siaga memang pasaronna. Engka ga pabbalu makkoro koe. Kade, siaga lina sulara lepista roe? Kade, sianu je tulleng ku Jupanda 200 sebbu. Ongkoso'na lokkoe 20 sebbu. 200 tu 20 sebbu modala'na, iko mani siaga pasaronna. Ko makkeda 250, kada, talani. Hallala, malempu, mabbarakka. Nanre wija-wija wedding madeceng. Iyo pui dipabbalu e sesa, sege 300 sebbu. Odi kura-kura iya tatawari moi. Nasa 250 nasa ide dapi modalana. Isanna made te nasa talin pale mula balu. Tadi kare. Aja. Iya dalle nasa gurutta Kiai Abdul Rahman modale aja mulellungi nak, Pak, pede mulellung itu dalle pede mabelai. Aja mulellung. Iya, iya tu dalle e lai yollimi. Pada manu e to. Biasa ki runtu pallalu manu. Aga bedana passappa manu e si pallalu manu e. Iya passappa manu e laleng nola. Iya pallalu manu e namo palla tasina sajari to. Seppi sandala na de naleppang. Asal matu to rewa malai. Dega, tapi paling matanre dua natika napuru. Ina tiasa pallalu manu. Iya ko pallalu dalle tu, Pak, makoto tu. Iya ko passappa dalle ko dega naruntu dega. Lai mabbalu na de natarala makkeda, oh, iya paccoba. Allah yang Maha Menyempitkan. Iya ko engka dalle'na, Allah yang Maha Memberi rezeki. Makoro, iyo pui di ko tolo mabbalu de tarala makrem. Kami mengijo nak yanu lalo. Pura memang nakarawa-rawa nuku. Ega, kami maje baca-bacana. Tappa tau salahkan, mappatarale te naseng kami maje napake-pake. Ah, kata mako apa dia tinda. De na mungkin sisele dalle'ta. Ya dalle'na te dalle'na to. Naisseng malaika e kenroki monro, naita topa bolata. De na kena salantara. Na depa to jaji ne patentu dalle, engka malaika isuro mantra. Ya tomi atu ko tim sukses na madari salantara. Ya ko malaika de na mungkin. Iya. Aja tamala saulu. Na makkeda gurutta Imam Malik sibawa Imam Syafi'i, rezeki sudah ditetapkan sebelum kau lahir. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezekimu. Dan di mana pun kau berada, Allah dan malaikatnya sesungguhnya melihat kamu. Naita bolamu malaika. Aja nu mala saulu. Pakanjaki ibadahmu takkareso, nasaba itu akkareso ibadah. Tapi tapasisambung maneng ya, cappa sempajang loko sempajangnge, cappa sekka loko sekkae, ibadah ke ibadah. Kegiasang, iyana tiaseng sempajang tepettu. Ya ko sujud paccappureng ya ko sempajang loroe, tattokang memeng niati tilawi untuk massempajang assara. Ipasisumpu memeng. Jaji kenro-kenroki lao tetap berjalan menuju ke sholat asar. Iya ko mateki ko pallawangengnge tette namateki menuju ke sempajang. Iyanatu nakkeda to panrita, namokko ka onro tinroku mate, mate sahi tokka. Nasaba pura memeng ni upasisumpu sempajang. Iyanaro yaseng niat melo massempajang sibawa niat sempajang. Iya ko niat sempajang okoi katabbere. Iya ko niat melo massempajang okkoi sujud paccappureng. Magi na to mabbere selleng kiri kanan. Apa itu bere sellengnge tau siruntu mi siba tau massarang. Bere selleng lao atauwe nasaba idapi waktu sholat berikutnya. Bere selleng lao abiowe nasaba ilappessengngi waktu berikut setelahnya. Jadi mappasisumput tu sibawa mallappesseng. Jadi aja lalo nakkeda wettu sempajang pinapa si massempajang, mappettu-pettu ya tu. Eganna tu umuru takosongnge, eganna tu jama-jama tellau salai, makanya yako sujud paccappurenni, niakan memenni untuk jamai ro sempajangnge. Yako to mate, tetta toli jalang appalanna, nasaba purai niakanni jamai. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Mega apa tau de nassempajang, naseng sempajang teppettu itu saya sempajang mappettu. Ciceng miccuku ciceng cengana jaji, tau pusana iyatu. Iyatu yaseng tapakkoro, yasengnge tapakkoro, penedding pake untuk mappakacawe ale. Iya ko baca ipake sikkiri asenna, iya ko paringerra bawang mi ranna-ranna mi tapakkoro asenna. Padahal appalanna. Tapi iya ko engka roko, nangka sujud, nangka bacana, engka paringerranna, sempajang asenna. Jadi itu sempajang ibadah khusus memang toi. Iyopo tapakkoro e, namokko mi galungnge wedding to. Namokko mi WC we tapakkoro, tapi atoga-toga tu ki WC tapakkoro. Iya. Tapi atau pakkoro e naseng Nabitta sijammi, masero lebbi ne massempajang sunna sisebbu rakanna. Iya ko engka tau tama masigi na sanre-sanre, natutu matana, naranna-rannai alena lao ri Puang Allah Ta'ala, takko mitti wae matanna karena penghambaan, itu lebih dirindukan oleh Allah. Dega baca, Pak. Taingerra ba kesalahatta, nappaki toba, namitti wae matatta, itu yang dirindukan oleh Allah. Daripada tu makanya baca alhamdulillah, degaga dingerra. Tuh, tapi katu kau engka. Iya. Pak Madari to ya, engka metto i mapaya, Madari ka makere-kere. Dah, gaje tu kenro ki je tu memang ami. Millau doang, mappasisambung-sambung, makatoni doang. Sami. Awe. Okkoni amonrina de mopa rissa kadaga naseng. Iya ko to millau doang panassa-nassai, Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat. Supaya mangamingi. Iya ko to millau doang, iya ko doa rahmat ipangolokki alewe, iya ko to labbala le gilingi. Aja ni pangolokko ale ko bala, pangolo yolo. Makanya manta Syafi'i aja mbawa lokko alemu ko bala. Allahumma dafa'annal bala wal waba wal ghala fasya wal munkar. Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi. Ipangolo yoloi. Nanti Allahumma antas salam. Ipangolokko ni ale. Pangkato tu tau naseng kasi lira baru, magi anak kemasehere millau doang. Alena makurang paham. Itu ko Imam Syafi'i. Iyana tu ampai de nawedding assussuang ko rupai ko to kunnu. To pura kunnu de nassussuang ko rupai langsung bami sujud. Kada aja mbawa lokko alemu ko musibah. Apalagi kalau kunnu nasila. Iya. Tapi paddoangeng, iya tiasangnge paddoangeng idi di bawang. Meki mabbicara ogi, meki maga, naisseng Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko sujud paccappurengnge, illau doangnge, terutama idi makkunraie. Nasaba lebbi masija itu tarima doatta na idi aroane. Iya tu idi aroane dalle engka ko makkunraie itu sitongenna. 70% rezeki itu ada di tangan perempuan. Iya. Makanya ibu-ibu, doakan suamita. Ya ko engka caleg, tasure beneta millau doangeng. Iya ko engka hajjata, tasuro beneta millau doangengngi. Iya ko de natembus paddoangenna, tambaiwi. Namegai ka millau doangengngi. Tapi engka tu wettu makanja yonroi millau doang. Iya ko tudangi pakkatobba ko mimbara untuk mengambil khutbah kedua, illau doangngi. Tabuka pintu dalangi ko tu. Melo ilabu matanna essoe ko Kamisi areweng, melo tama kami magaribi Juma, tabuka to ko tu pintu dalangi. Matinroki tappa pesaddi batang benni dega tedduki. Makanja to ko tu yonroi millau doang. Okko suju paccappurengngi makanja to. Iya ko moni manu'e tu makanja to. Sibawa narekko macawe ittama wettu subue. Sibai monrinna sempajang. Tapi engka tu paddoangeng, okko ilalenna bangnge. Iya ko bangnge te, Allahu Akbar, Allahu Akbar, iya mato ribaca asyhadu an la ilaha illallah, iya mato ribaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, iya mato ribaca hayya 'alas shalah, iya mato ribaca. Nappa to makkeda la haula. Kemudian hayya 'alal falah. Iya ko nadapi hayya 'alal falah ibacani. Allahumma rabba hazihi da'wati tammatil mustajabatil, itu dibaca. Tapi tania Allahumma rabba hazihi da'wati tammatil tania. Kita ambil hayya 'alal falah, langsung dibaca. Allahumma rabba hazihi da'wati tammatil mustajabatil qailatil. Di situ dibaca. Tapi tembus itu. Nanti kalau la ilaha illallah dibaca kembali, Allahumma rabba hazihi da'wati tammah salatil qaimati sayyidina Muhammadin wasilata wal fadilah. Engka ko tu tangngana ko hayya 'alal falah ibaca. Maka de Nabitta, siapa yang membaca doa ini di saat azan, maka pasti doanya tembus. Aja no batterurangi, bahaya ko tapala iya. Itu. Tasappai. Engka tokko hadis itu. Itu hadis sahih. Dari Anas bin Malik. Saya kira, iya no pangolongangi Bapak Ibu sekalian, ini 1 jam setengah saya bicara. Iya miro bawang, makkeda iya komeki salama, sempajangnge, ampe talo pada tarupa tau, anre halala, iya moro tajagai. Iya ko halala ni anrewe, pakeangnge halala, insya Allah mabbarakka lako bija-bija. Magi na mega anak cia mangkalinga baca, karena dia makan makanan haram, apalagi makkokkoe. Tapakanjaki. Makkeda kaunna, tari macarepa watakkalewe massappa dalle ko iya dalle mapaccing moi lolongeng. Daripada mapaccing alelewe na anu macarepa lolongeng. Iya, itu yang paling penting saya wasiatkan. Saya kira, iya na pangolongangi mamagi-magi na pabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.